Salom Bapa Inang na maposo haganupan. Sahalani nari sisei hanami, salom hubanta haganupan. Selamat hari Minggu, janah selamat datang ma ihatahon hanami hubanta haganupan, tarlobih Bapa Inang na maposo, atap dong nuan na on ope parlobei riap pakon hanami ijon marminggu, ipadas hanami selamat datang pakon selamat beribadah hubani nasiam haganupan. Janah salom, selamat beribadah hubani haganupan Bapa Inang homani na mandihuti parmingguanta sadari on marhiteihon ni live streaming. Bapa Inang, goran ni mingguta sadari on ai ma Misericordias Domini, marhiteihon ni topik tubuh paduahalihon marhitei hata ni Naibata. Bani parmingguanta on, manggalang hulobei doholi hita peruntukan untuk kegiatan oikumene GKPS. Paima ibukah hita ibadahta, ibere hanami panorang hubanta bei marsasahalak, martonggo roh hu lobei ni Tuhan, pasirsirkon uhur pikiranta laho pajumpah pakon Tuhan. Martonggo hita. Amen. Riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitopa langit pakon tanoh on. Amen. Sintong do na huhatahon on bannima, anggo lang mulak uhurnima songon sada dakdanak, sabonarna so boi do hanima masuk hubagas harajaon nagori atas ai. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Ham Tuhan Naibata, pargogoh na so tarimbang, Ham do na manjadihon langit pakon tanoh on, ronsi haganup isini. Tonduymu na pansing ma mambobai hanami, ase lambin ididah hanami habanggalon pakon kuasamu. Idop ni uhurmu do na manramotkon hanami, pakon na pasirsirhon haganupan na porlu bani goluhnami. Puhoi Ham ma uhurnami, ase ipuji, janah idodingkon hanami habanggalon pakon pambahenanmu in, marhitei parsombahonnami on. Ibagas goran ni Anakmu Jesus Kristus Tuhannami. Amin. Hundul ma kuria. Puji hita ma Tuhanta marhiteihon ni dodingta, puji hita Ia, Jahowa pardear layak sadokah ni goluhta. Mandoding hita humbani Haleluya 201 ayat 1 das hubani ayat 3. Puji tongtong Jahowa tongon. Puji tongtong Jahowa tongon, pardear gabe parholong ate. songon pargogoh tongtong, na songon Bapa, Tuhanta Naibata, na i surga in. Dodingkon hita ayat 3. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, na pansing anjaha na sangap do Ham, na mangidah torus das hubagas uhurnami. Ham do na patubuhkon hasintongan, hapintoron, ampa hapansingon ibagas hadirionnami. Tapi seng ihaholongi hanami Ham, humbani gok ni uhurnami, humbani putih ni atei-ateinami, humbani gok ni tonduynami, ampa humbani bois ni gogohnami. Goluhnami seng romban hubani hasintongan, hapintoron, ampa hapansingon, na dob isuankon Ham ibagas dirinami. Seng tarponopkon hanami dousa pakon panlanggaronnami in. Ai talar do in haganup i lobeiMu. Sonari, roh do hanami hu lobei-lobeiMu, mamboan haganupan dousa ampa hahurangannami in. Maidop ma uhurMu bannami, sasap Ham ma dousanami in. Suruh Ham ma TonduyMu hubagas uhurnami, ase tarbahen hanami mambalosi Ham ibagas hapintoron, hasintongan, pakon hapansingon, ase boi hanami parsimada bani hagoluhan na sadokah ni dokahni, na binagahkonMu bani sagala na porsaya bani AnakMu Jesus Kristus Sipaluah hanami. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dousa. Ulang ho mabiar, ai Ahu do Sipaluah ho, domma Hudilo goranmu, Ahu do simada ho. Tapi domma iparjabolon ho Ahu marhitei dousamu, domma ilojai ho Ahu marhitei hajahatonmu. Ahu, Ahu sandiri pasaloseihon panlanggaranmu halani Ahu, anjaha dousamu seng be padingat-dingatonKu. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dousanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Amen. Hundul ma kuria. Bapa inang na maposo hita haganupan, malas tumang uhurta, halani Tuhan Naibatanta, ai ma Tuhan na sai ra tong manjalo hita, sanga roh hita hu-Bani mangakuhon panlanggaronta, janah na sai manasap dousanta, pakon malupahon hasalahonta, sanga roh hita hu-Bani mangindo hasasapan ni dousa. Dodingta na mangihut, Haleluya 237, ayat 1, ayat 3, pakon ayat 4. Andohar dodingta on, pasingatkon hita bani goluhta tiap ari, ase anggo sanggah mardousa hita, sai roh ma tong hita hubani Tuhan, janah gabe ambilan ma homani dodingta on, banta laho pasingatkon hasomanta na legan. Roh ham bai Jesus, roh ham botul, tangar hataNi, jalo bujur. Ai holong do uhurni bai halak na roh. Sai roh ma hita hu surga in, ai sonang do ijin. Dodingkon hita ayat 4. Roh ham bai Jesus, ai holong do uhurni bani halak na roh, ai ipaluah tonduyta in, ulang be magou in. Malas do uhurta in use, ai borsih humbani dousa pe. Sai roh ma hita hu surga in, ai sonang do ijin. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya i sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, Pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria sanggah na pe haliaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Latus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei, bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, Pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na pansing in, parsaoran ni sagala na mapansing, bani hasasapan ni dousa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Paima itangar hita. Paima itangar hita tingting, tangar hita doding puji-pujian humbani seksi wanita kuria on. Bukan? Selamat berkebaktian ma hubanta haganupan na hadir ijon. Age bani nasiam, ya, na mengikuti kebaktian marhite live streaming. Selamat bergabung homa ihatahon hanami hubani nasiam. Ya, atap ma ong pe ongga margabung markebaktian pakon GKPS Padang Bulan, atap pe na gati tapi paholang-holang. Tuhan memberkati, mudah-mudahan kebaktianta bani panorang sadari on demi kemuliaan nama Tuhan. Irik hujai haganup kuria in mangkatahon selamat ulang tahun ma bani nasiam na marulang tahun bani saminggu on, ai ma Inang Nur Saida boru Silalahi, Bapa Thomas Pandapotan Saragi, Eva Apriani Girsang, Alexander Arpa Purba na marulang tahun bani tanggal 17. Inang Bernadette Ida Sumbayak, Bapa Jospin Apriando Saragih, Aprilda Girsang na marulang tahun bani tanggal 18, Bapa Henry Donald Sidauruk, Bapa Humisar Putra Paska Sitanggang, Adrian Berlinda Manik, Eikal Anjona Sinaga, Jevan Petra Purba na marulang tahun bani tanggal 19. Bapa Sintua R. Budiman Damanik, Janetta Crane Serliana Purba, Inang Nora Valencia Sinaga na marulang tahun bani tanggal 20. Bapa Sehat Andro Nikus Sihaloho marulang tahun bani tanggal 21 on tene. Inang Mitang Elu Bantobing marulang tahun bani tanggal 22. Baru Inang Dinalita Ririn Damanik tanggal 22. April Litna Naura Kristabel Saragih tanggal 22. Inang Sanni April Linda Damanik marulang tahun tanggal 23. Selamat ulang tahun ma nasiam. Tuhan memberkati, panjang umur, murah rezeki. Irik hujai, hubanta parhorja terlebih, torih hita jadwal na tarsurat ijon, ase iboto hita mengikuti jadwal ampakon ni tugasta. Torih hita na penting sihol sibason nami, ai ma nomor 7. Posyandu remaja. Sehubungan dengan program pemerintah untuk pelayanan kesehatan pada anak usia remaja, maka UPT Puskesmas Padang Bulan akan mengadakan kegiatan posyandu bagi remaja di GKPS Padang Bulan pada Sabtu 29 April 2023, mulai pukul 16 WIB, bertempat di Gereja GKPS Padang Bulan. Domu hujon, ase hita orang tua, iojur ma dakdanakta na marumur 10 das hubani 19 tahun, ase roh bani acara on. Baru na mangihut ai ma sakramen pandidion nomor 3 bani tanggal 7 Mei. Ase atap ise na dong sihol mambahen padidihon, ase irencanahon ma ia domu hujai. Na legan basa hita holi i rumah, janah na penting-penting ia torih hita tong ia bani kortas tingtingta, ase boan hita ma kortasta hu rumah, ase ulang lupa hita aha kegiatan i tongah-tongah ni kurianta. Masalah keuangan, ai pe sonai do, domma talar haganupan bani kortas tingtingta, domu hujai pardiate hita, atap na ija lupa bendaharanta manuratkon peredaran keuangan na marpardomuan hubanta pasingat hita PHMJ. Horas ma hubanta, selamat berkebaktian ma hubanta, janah tongkin nari tangaronta hata ni Naibata marhiteihon ni inang pendeta, Tuhan memberkati. Martonggo hita. Diatei tupa ma Bamu Tuhan, na pasadahon hanami i rumah-Mu on, laho marhasadaon manombah mamuji pasangapkon goran-Mu. Bapa, domma itangar hanami piga-piga tingting na masa i tongah-tongah ni kuria nami, tarlobih bani hasoman nami na marulang tahun bani saminggu on. Ase pahapkon Ham ma bani sidea, lambin martambah umur ni sidea, In ma halani pasu-pasu ronsi berkat na iberehon Ham bani sidea. Domu hujin Bapa hanami haganupan marmalas ni uhur manangar hasomannami na marulang tahun saminggu on. Janah itonggohon hanami homa sidea, ase boi mangkamalaskon hari ulang tahun ni sidea, ase marhiteihon ni ai Bapa lambin marmulia goran-Mu i tongah-tongahnami, tarlobih bani sidea na marulang tahun bani saminggu on. Dihut homa itonggohon hanami kegiatan-kegiatan i tongah-tongah ni kuria-Mu. Secara perseksi partonggoan ampa pakon kegiatan haganupan Bapa. Ase haganupan siparugas, bere Ham kemampuan ronsi habisukon na laho mamparsiapkon diri, ase boi mardalan horja in ibagas na dear. Janah ulang homa lupa age haganup jemaat in na patut roh mandihuti setiap kegiatan, partonggoan, age partumpuan, ronsi kebaktian Minggu, minggu na roh pe. Bapa, peredaran keuangannami pe domma ididah hanami bani kortas tingtingnami bani panorang sadari on. Bapa, pasu-pasu Ham ma haganupan na marsibere-bere, ase boi ipakehon hanami sibere-bere ni sidea in na laho manumpaki kegiatan i tongah-tongah ni kuria-Mu, ase lambin dear pardalan ni horja i tongah-tongah ni kurianami Padang Bulan on. Bapa, anggo ipardiatei hanami keuangannami, hurang ma parduiton ni bendahara. Halani in Bapa, pasu-pasu Ham hanami, ujur Ham hanami bani na marhinadongan, ase ra manumpaki kuria in, ase bani panorang na dohor ulang gabe hurang keuangan ni jemaatnami. Na puji na pasangap ma goran-Mu Bapa marhiteihon ni keadaan ni keuangannami, janah Ham ma na mambere pangarusion ronsi uhur na ra marsibere-bere hu tongah-tongah ni kuria-Mu. Bapa, bani panorang on idingat hanami do hasomannami, halani masa libur panjang, mambahen hurang hanami na roh berkebaktian bani panorang sadari on. Adong na mengunjungi keluarga, adong marhiteihon ni na marlibur. Haganupan in Bapa, gabe horja na madear, gabe ibadah ma in bani sidea. Janah iondoskon hanami ma sidea Bapa, ase tongtong ibagas parramotion-Mu, ase mulak pe holi sidea ibagas parhorasan. Bapa, toruskononnami ma holi kebaktiannami on, manangar hata-Mu na pinadas ni inang pendetanami, ase pajonam Ham ambilan in na gabe tadah ni partondionnami. Marhitei Jesus Kristus, rap ma hita sonari ronsi sadokah ni dokahni papansing Ham goluhnami Bapa. Amen. Dodingta na mangihut mangkatahon, hata ni Jahowa, in do sipadame jolma, in do hagoluhan, in do malas ni uhur pakon gogoh ni Naibata, laho paluahkon jolma in humbani dosa, gabe porsaya. Dodingkon hita ma dodingta on, na gabe papitahkon uhurta homani, laho manangar manjalo hata ni Naibata. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 205, ayat 1, ayat 3 pakon ayat 4. Hata ni Jahowa, sipadame jolma. Hata hagoluhan do nuan iboan parambilan in. Ipodai hita on, ihatahon be do banta paubah uhurta. Dodingkon hita ayat 4. Martonggo ma hita. Dame ni Naibata na mangatasi haganup paruhuron, in ma manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam ibagas Kristus Jesus. Amen. Salom ma hubanta haganupan bapa inang na maposo. Ijalo hita hata ni Naibata na gabe ambilan, bani na imasuki hita Minggu Misericordias Domini, artini idop ni uhur ni Naibata do manggoki tanoh on. Tarsurat humbani 1 Petrus bindu 1 ayat 17 das hubani 23. 1 Petrus bindu 1 ayat 17 das hubani 23. Ase dear na basahon i tongah-tongahta. Ojur-ojur margoluh na mapansing. Anggo Bapa igoran nasiam Ia, na so sididah-idah bohi manguhumi ganup jolma pasal pambahenanni bei, marhasoman biar ma nasiam marparlaho sanggah pangisolatan nasiam on. Ai ibotoh nasiam do, sedo marhitei arta na ra maseda, omas barang pirak, ase maluah nasiam humbani pargoluhon nasiam na so margagan in, na tinean nasiam humbani bapa nasiam. Tapi marhitei daroh ni Kristus na maharga in do, na songon daroh ni biri-biri na so martikas, na so marsining. Na dob ipilih do Ia sanggah lape jonam dunia on, anjaha ipatalar bani ujung ni panorang halani nasiam. Marhiteihonsi do nasiam porsaya bani Naibata, na papuhohonsi humbani na matei, anjaha na mamberehon hasangapon Bani, ase bani Naibata nasiam porsaya anjaha marpangarapan. Halani domma ipapansing nasiam diri nasiam, marhitei na mambalosi hasintongan in, laho mandalankon holong na so sipakulah-kulah bani hasoman, sai marsihaholongan ma nasiam humbani gok ni uhur. Ai domma mangulaki tubuh nasiam, sedo humbani bonih na ra maseda, tapi humbani na so ra maseda do, ai ma marhitei hata na manggoluh anjaha na totap in, na humbani Naibata sibarjai ma das. Bapa inang na maposo na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus. Anggo bani panorang on, adong iahapkon nasiam sitaronon na borat, adong sipikirhonon, bahkan sesuatu yang tak terkendalikan. Dingat nasiam ma Halak Heber na dob porsaya bani Kristus pe bani panorang ijia, i Asia Kecil bani konteks ni ambilan on pe marsitaronon do. Tapi perbedaanni, sidea marsitaronon halani lang sirsir sidea manombah Kesar Nero na gabe sipanggomgomi bani panorang ijia. Tentu kalau pilihan mereka tetap setia kepada Allah, marhite Kristus na dob manobus sidea marhite darohni, memang maningon jaloon ni sidea do konsekuensi marhite penganiayaan yang sangat sadis bani panorang ijia humbani Kesar Nero ai. Ai ma icambuk do akula ni sidea, bahkan ditutupi dengan kulit binatang buas, dicabik-cabik sampai mati marhitei baliang. Ipakuhon do akula ni sidea bani hayu parsilang. Janah borngin ni ari itutung ma akula ni halak na porsaya in, halani lang ra marsombah hubani Kaisar ai. Dibakar hidup-hidup, janah gara ma ai, gara ni halani itutung akula ni sidea, ibahen ma ai gabe lampu bani borngin ni ari bani taman kekaisaran Romawi. Ibagas uhur ni Kaisar ai, tertawa do ia. Bois ma sirikkon Kristus. Halani ai, sebagai salah sada saksi ni sitaronon ni Kristus, Apostel Petrus manuratkon surat on. Itongos ma hubani sidea na mandompakkon penganiayaan ai. Ase porini pe sonai ancaman dan penganiayaan yang harus mereka terima, marhite surat on, mereka diharapkan untuk bertahan. Ulang mubah-ubah. Halani domma ijalo sidea Kristus sebagai juru selamat pribadi. Ihatahon bani ayat 1, bindu 1 ayat 5, bahasa sitaronon ni sidea ai hanya seketika lamanya. Lang dokah ai. Porini pe maningon adong na gabe korban, ramotkonon ni Naibata do halak na porsaya in ibagas hagogohon ni kuasani. Halani na mangisolat do sidea ampa hita i tanoh on. Tontu lang dokah sitaronon na idompakkon hita sadokah i dunia on. Tapi na domma monang hita marhite parpuhoon ni Kristus, na dob mataluhon dosa hamatean, tontu ai ma na mambahen hita totap margogoh, marhamonangan, mangkamonangkon haganupan sitaronon i atas tanoh on. Das ma pangarapan na sonai ai. Halani porsaya hita, idop ni uhur ni Naibata totap do manramotkon, mampardimata hita, age pe buei ope sitaronon sidompakkononta sadokah i tanoh on. Tapi ibagas konteks penderitaan na berbeda sebagai sirikkon Kristus, mari meneladani pargoluhan ni Kristus, na marsitaronon, na taat Ia sampai mati demi kita. Piga-piga hal na sihol ihagoluhkon kita sebagai halak na dob itobus Kristus, sebagai halak na manggoluh ibagas Kristus, sebagai halak na porsaya bahasa lang be hita opungan ni goluh on dob posi itobus Kristus. Ipungkah marhite ayat 14 das hubani 16 sebelum ambilan on. Ayat 14 das hubani 16 paingatkon kita ase hita manggoluh ibagas ketaatan dan kekudusan. Itu tanda orang, tanggung jawab orang na domma itobus Kristus goluhni. Hidup dalam ketaatan dan kekudusan. Taat dan kudus. Songon dakdanak sipambalosi. Dakdanak, walaupun polos, tapi anak-anak akan taat kepada orang tuanya. Karena dia mengenal siapa orang tuanya sejak dia dalam kandungan. Ada kontak, ada ketaatan, ada hubungan yang gak akan bisa dipisahkan oleh apapun antara hubungan orang tua dengan anak. Taat dan kudus itu tuntutan yang luar biasa Kristus inginkan dari setiap hidup kita. Apakah itu salah? Kita dituntut taat dan kudus di tengah-tengah ketidakkudusan kita. Kita dituntut kudus, bukan di tempat-tempat tertentu saja. Hanya di gereja, setelah itu mabaor use. Marsaor use pakon na lang margaga in. Bukan. Tapi dalam perjalanan hidup kita, kita tetap dituntut kudus karena Allah itu kudus. Yang sudah membuat kita kudus, mentahirkan kita, dan menyucikan kita. Tidak kudus di saat-saat pekerjaan tertentu saja. Kita tidak diharapkan kudus hanya saat melayani saja. Setelah itu terserah. Bukan. Ritme hidup itu harus tetap di dalam kekudusan itu. Karena Allah tak bisa bercampur dengan ketidakkudusan. Na mapansing takkan bisa bercampur mardomu pakon ketidakkudusan. Maka siapa yang bisa membuat kita bisa tetap kudus dan taat meskipun banyak yang harus kita pikirkan? Meskipun terkadang gelap yang harus kita kalahkan. Meskipun terkadang penyakit pun menggerogoti tubuh ini. Tapi diharapkan kita tetap taat kepada Dia, bukan taat kepada dunia yang bisa menawarkan tabas-tabas, menawarkan apa yang kita inginkan. Jadi tidak ada tawar-menawar soal kita menjadi taat dan kudus. Tidak ada tawar-menawar. Itu harga sudah pas. Fixed price. Itu standar yang Tuhan tentukan untuk setiap orang Kristen, untuk setiap orang yang percaya yang sudah Dia tebus. Kalaupun menurut kita itu standarnya tinggi, gimanalah Tuhan, saya mau kudus? Kolegaku, lingkunganku pun tak demikian. Gak mungkin aku sendiri seperti itu. Tapi itu standar yang tinggi supaya Tuhan mau orang lain di luar kita, masyarakat luas menghargai kita atas kekudusan dan ketaatan itu. Jadi orang tak akan melecehkan orang Kristen ketika kita tetap dalam standar itu. Bukankah kalau kita tetap taat dan kudus, kita berharga, kita berkualitas? berbeda dengan dunia. Bukankah kita setuju, barang yang bermutu, berkualitas pasti mahal harganya? Bukankah sekolah yang berkualitas dan bermutu, uang sekolahnya juga mahal? Syarat masuknya juga pasti susah. Tapi orang sudah tamat dari situ, nggak dianggap kaleng-kaleng, seperti istilah orang muda. Tapi orang bisa tetap mempertahankan harga itu mahal. Jadi itu yang harus kita perlihatkan, Bapak Inang, dengan perbedaan itu, dengan dunia sekitar kita. Bahkan gereja juga yang telah Allah bentuk dan ipajonam ibagas onjolan ni Kristus juga harus berbeda dari organisasi lain di luar sana. Jangan pernah campur adukkan gereja dan aturannya dengan organisasi sosial di luar sana, dengan persekutuan Kristen di luar sana. Pasti ada plus minusnya. Gereja, ya gereja. Mari kita jalankan aturannya dengan dasar Kristus yang menjadi kepala gereja. Karena kalau kita masukkan ke sini aturan organisasi persekutuan Kristen di luar sana, maka gereja akan oleng, bingung, tak tentu arahnya, karena sudah bercampur aduk dengan dunia. Itu yang pertama. Yang kedua, kita masuk hubani ambilan on. Goluh na sihol ipataridahkon kita, dob itobus Kristus kita, ai ma ayat 17. Hidup dalam ketakutan, hidup dalam na marhabiaran hubani Bapa. Anggo Bapa igoran nasiam Ia, na so sididah-didah bohi manguhumi ganup jolma pasal pambahenanni bei, marhasoman biar ma nasiam marparlaho sanggah pangisolatan nasiam on. Hidup dalam takut akan Bapa. Petrus menyebut ijon hubungan antara orang na percaya dengan Bapa adalah seperti hubungan bapa dengan anak. Hubungan bapa dengan anak itu hubungan yang sangat dekat. Hubungan yang sangat akrab dan terbuka. Orang tak sembarang panggil bapa kepada bapanya orang kalau dia tidak mengenalnya. Bapa, bapa na bujur, bapa parholong ate. Halani tanda bapa do anakni. Iboto bapa ai do naha mengajar anaknya supaya tahu dia bahwa dia adalah anak bapa. Buei hata mangkatahon bani Bibelta, ulang mabiar. Tapi mase bani 1 Petrus on isobut ase marhabiaran. Seperti ada kontradiksi. Ulang mabiar, tapi ijon ihatahon ase marhabiaran bani Naibata. Marhabiaran ijon sedo songon biar ni jolma mangidah binatang buas. Sedo songon biar ni jolma mangidah pemerintah. Sedo songon biar ni jolma mangidah ianan na seram, ianan na golap, mangidah ancaman-ancaman. Apalagi bani ancaman Kaisar Nero, bukan. Meskipun pada saat itu orang yang paling ditakuti adalah Kaisar Nero. Tapi marhitei surat ni Petrus on, ihatahon bani halak Heber na dob porsaya bani panorang ijia, ampa hita, ase marhabiaran ma bani Naibata. Marhabiaran ijon artini paorotkon hita ma dirinta hubani Naibata. Orot hita hubani Naibata. Age aha pe na masa, totap orot, jangan pernah tinggalkan Dia. Paorotkon diri bisa kita lakukan dengan jalan, dengan cara tidak sembrono bani goluh on na domma itobus on. Kita tidak sembarangan lagi menjalani hidup. Baik menjaga tutur kata, menjaga tingkah laku, menjaga iman percaya ini. Itu konsekuensinya kalau kita marhabiaran bani Naibata. Tapi yang menjadi persoalan sekarang, orang banyak tidak lagi memiliki rasa takut itu. Banyak tren sekarang yang generasi muda dengan pindah agama, dengan menyiksa diri, dengan mati dengan cara yang nggak pantas. Bahkan ada juga yang membunuh pasangannya sendiri. Dari semua ini kita boleh bercermin bahwa anak-anak sekarang ini banyak yang rapuh. Karena dari kecil mungkin banyak yang telah menjalani hidup, apa yang dia butuhkan, nah, ini, ini, ini. Ada orang tua yang lupa mendidik anaknya untuk mengajarkan ada loh hal yang lebih parah di luar sana. Harus kita persiapkan anak-anak kita ini bahwa hidup ini nggak harus mencapai nilai A baru mantap. Harus berhasil ya nak, baru mantap. Ketika anak-anak menjalani pasang surut dalam sekolahnya, apakah mereka langsung dibully dan dihukum orang tuanya dan melihat mereka sebagai anak yang gagal, tidak seperti anak orang lain? Di sini rapuhnya anak-anak sekarang. Bahkan pernah pengalaman adik-adik kelas dulu. Ketika dia cerita dari SD sampai SMA, "Aku juara loh, Nang. Juara loh, Kak." Terus gimana? Masuk kampus, baru dia terbentur dengan materi kuliah yang menurut dia nggak sanggup dia mengikuti itu. Kok gini gitu? Dia nggak sanggup. Berarti nanti aku nggak bisa juara di sini. Masuklah materi pelajaran musik satu, musik dua, belajar not balok. Masuk pelajaran Ibrani, Yunani, belum lagi yang lain. Mintor gagap ma ia. Dan dia benci dengan teman-temannya yang lebih pintar dari dia. Dia anggap itu musuh. "Karena kau, aku nggak bisa juara nanti di kampus ini." Saya bilang, dunia kampus itu sangat berbeda dengan dunia sekolah. Di kampus tidak melulu untuk menampilkan, menonjolkan nilai akademik seseorang. Tapi bisa nggak kamu mengikuti ini? Itu perjuangannya. Tapi ada mahasiswa, karena nggak sanggup memikirkan ke depan sana, wah, bisa gagal saya, bisa DO saya. Akhirnya ada yang mengambil jalan pintas, bunuh diri di kampung ketika masa liburan. Paksa ma dosen pakon teman seangkatan mengatakan kepada parhuta dan majelis bahwa dia tidak bunuh diri, supaya bisa dimakamkan dengan baik. Karena orang tua itu pasti tunduk seperti ini, lama bisa bangkit kalau tahu orang sekampung begitu cara anaknya mati. Banyak yang rapuh. Anak muda juga. Persiapkanlah dirinya, mentalnya. Misalnya pun sudah susah di kampus, tamat pun susah. Ada dosen yang baik, ada dosen yang nggak mau membimbing, terus susah pula tamatnya. Setelah dia berjuang, susah pula dapat kerja. Terus bentrok, bentrok, bentrok terus. Belum lagi dengan pergumulan orang tua dan keluarga besar. Nah do. Hatikan do marhorja. Belum dapat itu, domma sadia umurmu. Ngoppo ma. Terakhir dia nggak mau pulang. Lalap do sonai sukun-sukun. Nanti setelah menikah, attigan do dong pahompu in. Dob osi tubuh pahompu, attigan be tambah. Masih sada, pakon na legan, pakon na legan. Dunia selang adat sering dicampur adukkan dengan perjuangan kita sebagai orang yang setia di dalam Tuhan. Maka atas semua yang sulit itu, mari menjaga. Menjaga diri kita untuk tetap marhabiaran hubani Naibata. Itu konsekuensinya. Kita ingat Musa. Ketika dia melihat dari jauh ada semak belukar yang terbakar di sana, dia mau mendekat. Tapi apa Allah katakan? Memperkenalkan dirinya kepada Musa. Pada 2 Musa 3 ayat 5. Jangan datang dekat-dekat. Tanggalkan kasutmu dari kakimu, sebab tempat di mana engkau berdiri itu adalah tanah yang kudus. Kita percaya, di mana pun kita berada, rumah kita, juma, kantor, atau di mana kita sedang berkarya dan beraktivitas, itu tempat yang kudus. Allah tempatkan, Allah berikan buat kita untuk menjaga diri. Dengan itu, kita bisa menjadi berkat dan menjadi panutan bagi anak-anak atau bagi sekitar kita. Hita ganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus. Maka kalau ada orang-orang di sekitar kita atau di mana pun yang gak takut lagi kepada Tuhan, berzinalah, korupsilah, membunuhlah, mencurilah, serampanganlah hidupnya. Kita ingat, mereka masih diperbudak oleh hisap-hisap ni daging. Lebih takut kepada apa yang ada di depan matanya daripada kepada Allah. Maka dekatlah kepada Allah, supaya hisap-hisap ni dagingta ai yang kadang sangat ingin kita penuhi, itu bisa kita kendalikan dan kita kalahkan. Na patoluhon, bagaimana hidup yang harus kita perlihatkan na ipatalar hita ibagas goluh na domma itobus Kristus hita. Bani ayat 22. Hidup dalam kasih persaudaraan. Halani domma ipapansing nasiam diri nasiam marhitei na mambalosi hasintongan in, laho mandalankon holong na so sipakulah-kulah bani hasoman, sai marsihaholongan ma nasiam humbani gok ni uhur. Bagaimana hidup dalam kasih persaudaraan ini memperlihatkan hidup kita secara sosial. Bagaimana hubungan kita dengan orang lain. Hendaklah sungguh-sungguh berdasarkan na marsihaholongan ibagas gok ni uhur, bukan sipakulah-kulah. Kan masih banyak orang marsihaholongan, marsiteguran, marsisisean, marsidukungan masih dalam konteks basa-basi. Jangan basa-basi na marsihaholongan on. Karena kasih itu butuh bukti. Hita ganupan, Tuhan tak hanya minta kita menjadi orang na bujur, parholong, jujur, saleh. Tapi setelah bujur, saleh, jujur, tapi menjadi eksklusif dengan kelompok kita masing-masing. Tuhan gak mau yang seperti ini, kasih yang seperti ini. Kasih itu gak mengikat. Kasih itu gak pernah memenjarakan, harus yang ini kau kasihi. Kalau di luar ini, itu musuh, itu saingan. Kita harus keluar dari jerat ini. Jangan menjadi Kristen parholong na eksklusif. Keluarlah dari kelompok-kelompok itu. Kalau misalnya nggak seide pun, ide orang lain pun suatu saat pasti kita perlukan. Kalau saat ini jangan langsung bilang itu musuh saya. Ah, lang sadalan pakonsi. On ma na iramotkon kita kelompok on ase lambin merbanggal. Enggak. Kita diminta untuk bergerak. Enggak membentuk satu-satu korps yang suatu saat itu bisa pecah kalau terlalu dekat. Karena ada kepentingan. Tapi marsihaholongan ma ibagas gok ni uhur. Halani ai, bagaimana kita mau menjalani hidup yang taat, kudus, marhabiaran hubani Naibata, dan saling mengasihi? Onjolan ni pitah. Dingat kita, onjolan ni boi dalankon kita goluh na taat, kudus, saling mengasihi dan marhabiaran hubani Naibata, dasarnya adalah halani domma itobus Kristus hita marhitei daroh na maharga. Bani ayat 18 das hubani 22. Mari kita nyanyikan sebentar satu paragraf, bukan dengan barang fana sampai dengan bukan dengan emas perak Kau menebus diriku. Bisa singer bernyanyi dengan berdiri. Bisa keluar suara. Bukan dengan barang fana Kau membayar dosaku, dengan darah yang mahal, tiada noda dan cela. Bukan dengan emas perak Kau menebus diriku, oleh segenap kasih dan pengorbananmu. Ku telah mati, tinggal cara. Teruskanlah. Semuanya sia-sia dan tak berarti lagi hidup ini. Kuletakkan pada mezbah-Mu, ya Tuhan. Jadilah padaku seperti yang Kau ingini. Ya, terima kasih. Tongon ma ai, jadilah seperti yang Dia ingini. Marhitei ai, ulang tading sukun-sukun be banta. Allah telah melalui Kristus telah menebus kita bukan dengan emas perak, seperti mata uang yang digunakan pada saat itu untuk menebus budak, tapi dengan darah Kristus. Inilah yang menjadi perbedaan. Bagaimana ukuran harga yang dipakai oleh Kaisar Nero kepada orang Kristen dengan yang digunakan Allah untuk mengukur kita. Kalau dengan darah Kristus, daroh songon daroh ni biri-biri na so martikas anjaha na so marsining, seng tarukur hita banggal ni holong ni Naibata marhitei ai. Dia sampai berikan anak-anaknya dengan membayar dosa kita dengan nyawa, dengan darah, bukan dengan emas perak. Jadi penebusan Allah atas kita, jangan samakan dengan pegadaian. Sepanjang pada bulan ini banyak pegadaian kan. Mungkin itu sangat membantu para mahasiswa, membantu para orang tua menyekolahkan anak-anak pada zamannya. Untuk bayar uang kuliah atau mungkin bayar sinamot, bisa saja dengan pegadaian. Cicil, ibere ma sesuatu untuk menjadi jaminan. Ketika nanti ada uang, baru tebus. Tapi dosa kita tidak ditebus dengan cara pegadaian. Maka ulang uhur-uhurta banta. Kalau orang sudah ditebus, Maka dia harus unduk hubani na manobus ia. Itulah kita menjadi hambanya. Kita sudah ditebus dengan darah Kristus, takkan pernah menjadi tuan, tapi tetap menjadi hamba yang taat dan setia kepadanya. Halani hita ganupan, sonai ma holong ni Naibata hubanta, na domma mangondoskon dirini. Dirinta on pe, seng ompungan ni goluhta on be dirinta. Seng marga ni bapanta ai ompungan ni goluhta. Tapi Kristus do ompungan ni goluhta. Maka mari menjaga angkula na tubuh ibagas haporsayaon. Mari ijaga hita angkula na ibagas haporsayaon na tubuh marhiteihon ni daroh ni Kristus. Maka jangan sia-siakan hidup yang sudah ditebus itu. Harga tumang do hita itobus. Maka jangan bermain-main lagi dengan hisap-hisap ni daging yang akan menjerat, menjerat, menjerat kita. Holi hadaion, lang iboto hita mulak. Halani hita ganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus. Kita sudah ditebus dengan hidup yang sia-sia. Hidup hasaparion ai. Iarahkon hu haliharon, lihar ma haganupan. Dari sejak semula, domma ipilih Naibata Kristus, paima itombei, paima iciptahon dunia on untuk menebus kita, ase ulang mago haganupan halak na porsaya, tapi dapotan haluahon sisadokah ni dokahni. Halani ai wariskononta ma haluahon na maharga ai. Wariskononta hubani ginomparta bahasa goluhta ganup marsada-sada, itu goluh na maharga dan berkualitas. Karena dengan tebusan darah, kita bisa menikmati nanti hidup na sisadokah ni dokahni. Ai ma goluh simagira. Selamat berjuang mendapatkan itu. Marhite pataridahkon goluh na tetap setia, taat, marhabiaran hubani Naibata, anjaha saling marsiholongan ibagas gok ni uhur. Amin. Martonggo ma hita. Diatei tupa hubamu Ham Kristus, parholong atei banggal, na dob manobus hanami marhite darohmu, sedo marhite omas ampa pirak, na laho salpu hun dunia on. Harga na domma iberehon Ham untuk manggantihkon dosa nami ampa pemberontakan nami, mambahen hanami maharga i lobei-lobei ni Naibata Bapa. Janah maharga do homa hamatean ni halak na hinolonganmu, anggo sadokah goluhni totap manjaga dirini, haporsayaonni, ibagas na mambalosi Ham, ibagas na manjaga hapansingonni, ibagas na marsiholongan anjaha marhabiaran hubamu. Tontu margogoh ma hanami mandalankon in haganupan, halani dingat hanami onjolanni marhitei panobusion ni Kristus hubannami ganup marsada-sada. Bapa, pargogohi Ham hanami haganupan untuk bergandengan tangan saur sapanriah, riap mamorsan na borat, tidak saling meninggalkan satu sama lain. Ase porini pe dong sitaronon, kami punya dasar untuk mandilo goranmu. Kami punya dasar untuk mangajamkon Ham, sehingga lang masa be i atas tanoh on na menyiksa diri sendiri untuk mencari dan menjalani jalan pintas i luar haporsayaonni. Porini pe masa ai Bapa, i tongah-tongah ni dunia on, atap na dao humbannami, ramotkon Ham keluarga na marpusok ni uhur halani in. Jagai Ham haporsayaon ni sidea ase lambin toguhni i lobei ni ari on. Anjaha arahkon Ham hanami ganupan untuk totap manramotkon angkula nami na dob maharga on. Tarima kasih Bapa. Boi ma hanami mengendalikan anjaha mantaluhon hisap-hisap ni daging na mancoba menjerat hanami, na manlioti hanami songon rante ni hamatean. Tarima kasih Ham Kristus, na dob manobus hanami, anjaha boi hanami pansing i lobei-lobei ni Naibata. Tongkin nari mulak hanami hun rumah-Mu na mapansing on. Jolom Kam hanami Bapa, untuk gabe pasu-pasu-Mu mamboban hata-Mu na maharga on, na sihol dalankonon nami i tongah-tongah ni dunia on, atap ija hanami marianan, totap hanami manramotkon na itobus Kam goluh nami. Tarima kasih Bapa. Ibagas Kristus hanami martonggo. Amen. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata, na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Psalmen 116 ayat 17 das hubani 18. Bamu ma galangkononku galangan puji-pujian, anjaha goran ni Jahowa ma padilo-diloonku. Bagah-bagahku bani Jahowa, hugalari ma, hugalari ma i lobei ni haganup bangsani. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, pardear layak janah na unjah hubannami. Tarima kasih ma hatahonon nami hu Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluh nami. Domma iasomani Ham hanami janah ipasu-pasu Ham horja nami, das hubani sadari on. Sonari, ibagas malas ni uhur roh do hanami mangondoskon buah ni horja, na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujian nami hu Bamu. On pe, sai jalo Ham ma galangan nami on, bahen hasangapon ni goranMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhan nami, jalo Ham ma tonggo nami on. Amen. Dodingta huondoskon bani Jesus haganupan dirikon. Huondoskon bani Jesus haganupan dirikon. Ia do pasangaponku sadokah bai goluhkon. Huondoskon ma, huondoskon ma bani Jesus Sipaluah, huondoskon ma. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on, songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangago. Ai Ham do simada harajaon pakon hagogohon ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Laho ma hanima, podai hanima ma sagala bangsa, ase gabe susianKu sidea. Anjaha didi hanima ma sidea hu bagas goran ni Bapa, Anak ampa Tonduy Napansing. Ajari hanima ma sidea mangkorjahon sagala na dob hutitahkon bennima. Tonggor ma, sai na hasomananKu do hanima ganup ari, ronsi roh ujung ni dunia on. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hu bamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hu bamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Shalom, selamat hari Minggu banta haganupan.